hér fyrir sunnan og vestan, nokkuð bjartara hér fyrir norðan og austan og það verður hvassast hér fyrir vestan en talsvert hægara hér fyrir austan. Á mánudaginn þá breytist heldur veðrið hjá okkur, það komin suðaustanátt, áfram blíðviðri hér fyrir austan og norðan, en í stað jæljana hér fyrir sunnan og vestan þá verða einhverjir dropar eða súld. Það verður þó farið að hlýna talsvert í veðri hjá okkur á mánudaginn og á þriðjudaginn þá heldur áfram að hlýna og má jafnvel búast við 10 stig að hita eða meira í réttum aðstæðum hér fyrir austan. Fyrir sunnan og vestan þá verður orðið að mestu leyti þurrt, verður bjart með köflum og nokkuð hlýtt en bjartast verður hér fyrir norðan. Á miðvikudaginn heldur Já, þá snýst aðeins í austanátt hjá okkur, þá mun vera komið að vætu hér fyrir austan, ekki mikill en einhverjum dropum. Hins vegar má búast við nokkuð þurru hér fyrir vestan og bjartast verður fyrir norðan. Í Evrópu á morgunum páskadag þá má búast við rigningu víða. Hvað segirðu? En hins vegar í... Benedikt og Fannar fara yfir atburði vikunar í hraðfréttum. Alla leið, Felix Bergsson og Reynir Þór Eggertsson til sín gesti og spá í lögin sem taka... Snorra brátt!